Western, Tony. Na ríide. Was na raine se lá? Má haine. Éist. Tá ní smútil ag burní na ich ar gaut ben o'r chawbais. Smála tí na má. Smáil. Sé hín na stumpa ceart. Wat cá tú ní smú íirchtí na mar se? A cean chaí? A choultú fin míl an sin tá ar a bór. The Green Gables. Níor chóla. Well, is átálaine a cá tú báirú calám caicís rifre. Caicís? O níiad an fan tachas. Nach gáilí sin nucras me. A brenna, tá aine mar maisteir agus tá chuile hensang go mé an báirdáilí benocht. An nocht? Níl sam faoin nocht. A cumá, Tony, bhfuil tí me dínte nú nachhfuil. Snarúch me gorá. Well, cá tú lábhar de fóca mar sin. Fá couple flowerte. Aim mar sin gúni. Eibran? In Eibran? Wel, má tú báird le ná bhuichuid. Mi an early bird on. Tony. Na bacchus, na bac.